Үтүө күнүнэн! Дьоллоох Дьокуускай куораттан эҕэрдэ! Дьэ эрэ Дьокуускайга кэлбиччэ, бэйэм быраатым, кийиитим Махсыновтар дьиэ кэргэттэрэ Супер Брус диэн тэрилтэ айан, тутан, оҥорон, таһааран, бэрт айымньылаахтык үлэлии сылдьалларын көрөн-истэн, аны билигин Лего курдук дьиэни таҥан, оҥорон таһаарыахха сөбүн условияларын олохтуулларын интэриэһиргээн кэлэн турабын. Дьонон бу курдук, холобура бу гарааһы миэхэ көрдөрдүлэр һэ. Аһаа, Лего хайдах таҥабытый, ол курдук таҥан оҥорон таһаарар материалы кинилэртэн ылыаххытын сөп эбит. Көрүҥ бу домокомплегынан оҥоһуллубут гараж э бу буоллаҕына лего курдук таҥыллан оҥоһуллан тахсыбыт. Көрүҥ эрэ бу профилированнай бурууска бу шелтер диэни уган кээһэллэр эбит эп ханапаах ылыйан хатаабаккын онтун сэргээтим хатабин ханапаах үлэтэ айкуолааччы отта Эһиги кэлэҕит һэ уонна кумаахыга уруһуйдаан биэрбиккитин тутатына компьютерга проект оҥоһуллан хаалар уонна бу хайдах кээмэйдээх туох мас уонна оттон упсанан төһө барарынан барытын быһан таҥан диэбиккэ дылы оҥорон биэрэллэр. Холоро бу олус үчүгэй гараж проега бу оҥоһуллан хайыһах бүтэн эрэр. Бу маннык шпунтованнай досканы эмиэ оҥорон таһаараллар. Көрөҕүт? Ол буоллаҕына бу холобура маннык ыпсыһыннаран үчүгэйдик таҥан кэһэллэр. Дьэ эрэ доҕоттор, салгыы бу маннык легалыы таҥыллар дьиэ материалын ханна хайдах оҥороллорун билсиэхпит. Hey everybody, истиҥ эрэ миигин Эһиэхэ анаан кэпсиэмэ милигин Өскө өскөтүн дьэ туттаары сылдьаҕын Хатыма сылларгын толкуйдааҥын ыалдьаҕын Күн аайы төлөпүөҥҥэ эрийэ олороҕун Удамыр сыананы көрдөөн сордоноҕун Онно чэпчэки, онно ыарахан соҕус Дьокуускай куорат, дэриэбинэ улуус Бары билэллэр, талаллар Супербурус Билсэр төлөпүөҥҥүт 894 300 484. Маркаҕа кэллибит. Буоллаана домокомплекттары оҥорон таһаарар бааза һэ. Онно тобу супербрус бэйэтин эмиэ араас тобу мастарын, материалларын манна эмиэ атыылыыллар. Маннык улахан баҕайы тэриллэр. Манна профилируйдууллар эбит һэ. Онтон буоллаҕына бу техника чашкарез диэн буолар. Офиска проект оҥоһуллар, онтон маннык хорудах кэлэр баазаҕа, ону маннык бу мастар оҥорон таһаараллар бу. Бу баран эрэ. Бу маннык оҥоһуллан тахсар. Бэппаайди. Да. Доброго всем дня. Мы, компания Супербрус, занимаемся производством домокомплектов из профилированного бруса. Также занимаемся профиляцией бруса, что дает клиенту, да, в первую очередь, качество сборки стенового домокомплекта, теплопотери, то есть минимальные за счет того, что у нас при сборке стен замки, то есть смыкаются, и за счет этого происходит жесткость конструкции, да, собраны. Ну и, соответственно, то есть люди тратят денег на отопление гораздо меньше, то есть это проще и в сборке, и дешевле. Поступает сырье с сибирских лесов, наши специалисты отбирают контроль качества, то есть у нас происходит уже на этапе выгрузки, то есть сортировки, потом даже когда попадает в производство, то есть сырье заходит в производство, наши специалисты удаляют все лишние дефекты с древесины, то есть это нам дает конечный качественный продукт, который получает клиент. Дьокуускайга һэп Супербрус үс атыылыыр баазалардаах һэп. Бу холобура бу Мархаҕа бу манна эмиэ баар. Ону кытта Грецка баар. Уонна Аллара Бэстээххэ онтон булуоххутун сөп. Барытын манна хэспэт нүөмэрин хуруйан ээһиэм. Наадыйдаххытына онно биллиэххитин сөп. Супергеройскай кэпсээн. Өссө бииргэ уочаракка турбутум, онтум успейдаабатаҕына миигин инньэ отсыпка туттарар. Тоҕдаас дьиэ туппаппытый? Дьиэ дьиэ. А? Мас дьиэ дьиэтин Таас дьиэ тутуохха бачча үчүгэй отсыпкаҕа. Мас. Таас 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 дьиэ тутуоххарый. Таас кыл. Ой, ой, эрин, туох буолла? Дьиэ дьиэтин батта. Ээ, чэ буоллун. Короче, маннык дьиэ тутары гынаммытта. Ынырык элбэх мас барара манна. Это хаста бардын, дэлээнэ уочаракка турбутум, икки тастаах буолар. Эмиэ уочаракка. Ой. Кимҥин Мас надо. Hey everybody, истиҥ эрэ миигин. Эһиэхэ анаан кэпсиэмэ билигин. Ыска ыска түн дьэ туттаары сылдьаҕын. Хатама сылларгын толкуйдааҥын ылдьаҕын. Күн аайы төлөпүөҥ эрийэ олороҕун. Удамыр сыананы көрдөөн сордоноҕун. Онно чэпчэки, онно ыарахан соҕус. Дьокуускай куорат, дэриэбинэ улуус. Бары билэллэр, талаллар супербурус. Чү бакычык мастар эбит дии. Аа, оннук. Дьана, мөккүөргэ мин кыайдым эбээт. Онон дьиэбитин мас дьиэ гынабыт. Тутар тэрилтэтэ булар. Да, отой ты туох супергерой кэлэ албыт деді. Э, деситтен ини. Элгээйттэн баанньа күүс күллэ иһдьэрин көрөбүт. Супер Брус хүрүн хириэ бэккөлө иһдьэр. Хайа баанньа үлэ бөҕөтө ду? А, Инстаграм холуха буолан бүттүҥ дии, а? Явный бо, яблочный бо дирisi. Ай, туох олон? Бу маннык gold card иин оҥорон биэрэр бат да, хаҥа биллим дии. Ону ким хитиспитэ буола бии. Ну, я сейчас сниму. Супер баня. Мэ. Ага. Инстаграм утааран. Ай, конечно. Супер брус тутаах киһитэ. Дьэ бу маннык. Онон бүгүн супер бруска бэйэм дьоммор итиһин дьоммор көрдөрөбүн. Чэрээс төгүл дорооболоруҥ. Супер брус тэртэттэн кэлэҥҥит билигин производствоҕа буолан эрэр. Биһиги буоллаҕына шпуновай хаптаһын любой таһаарабыт уонна профилированный брус эмиэ таһаарабыт, домокомплект эмиэ таһаарабыт, тутабыт. Кэлэн сылдьыҥ, атыылаһыҥ, көрүҥ, кэлэн сыахпытын иһин, хайдах дьиэ тутулла турарын иһин Чэ кытаатыҥ, кэлиҥ. Курдук ол курдук баанньа үөрэ көтөҕө сылдьар. Кини кэнни кэмҥэ ити Инстаграмҥа Рома диэн кэристээх уол нааһын дьыбылаахпытта. Сылдьаннар эрэ ону маны усталлар. Туотай оннотон үчүгэй дии эргээли бээлэ тутуһаннар итинник үлэлии хамнаһын дьаллара оннотон табаарыстыылар тутуспутунан итинник олор супер бруһу хайыннара сылдьаллар уонна хаха дьоно маннык кэскиллээхтик санан дьон туһатын туһугар үлэлиһит дьалларын көрөн киһи кэрэхсиир ол иһин үчүгэй үтүктээри үтүктээри буолда оттон үллэстээри эһигини кытта бу маннык биэриини таһаардым һэ уонна материалыгын барыта элбэхтэр былааппытта дии хаптаһынтан хаалаан тас барыта баар онон супер брус билсээриҥ манна хэриспэ нөмерин хаалларыам уоннатан мантан хайын эмиэтэн элбэх дьиэ туттара буолуо ону хоҕуллаҕына биригээдэ наймаспакка тутан да Hey everybody, истиҥ эрэ миигин. Эһиэхэ анаан кэпсиэмэ билигин. Ыска-ыска туттаары сылдьаҕын. Хатама сылларгын толкуйдааҥын ылдьаҕын. Күн аайы төлөпүөҥ эрийэ олороҕун. Удамыр сыананы көрдөөн сордоноҕун. Онно чэпчэки, онно ыарахан соҕус. Дьокуускай куорат, дэриэбинэ улуус. Бары билэллэр, талаллар супербурус.